Ытыктабыллаах талыы талба Таатта олохтоохторо, илин эҥэрдэр бука бары, бүгүн биһиги бу өҥүрүк куйааска биһиги хабыллар тымныы утары охсуһар уонна дьон олоҕун уйгутун уһансар төрүт буолар энергетиктэр үтүө ураты түгэннэригэр муһуннубут. Бүгүн бу биһиги иннибитигэр көстөр, биһиги бары ытыктыыр, үйэтитэр дьиҥнээх туруу Таатта үлэһитэ, үтүөлээх энергетик, көрөргүт курдук Захаров Егор Егорович. Бу ураты бэлиэ арылынна бу 2023 сыллаахха. Үлэ сылыгар ураты суолталаах. Уот курдук, сылаас итии курдук биһиги хотугу тыйыс условияҕа олорооччуларга тыын, сүрүн күүс буолар атын-атын оннук суох. Онон бүгүн мин бука барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна мин Орто Халыматтан сылдьар киһи быһыытынан уонна бу Егор Егорович Үөскэппит, төрөппүт ыалыгар, оҕолоругар чугас доҕор аймах быһыытынан истиҥник махтаныахпын баҕарабын. Бу түгэҥҥэ бэрт элбэх киһи кэлэн, үтүө санааны этэн, үтүөкэн киһи туһунан ахтан-санаан уонна оҕолоругар, ыччаттарыгар алгыс тылларын эппиттэригэр. Этиэхпин баҕарабын өссө бу наһаа үчүгэй кинигэни таһаарбыттар диэн. Бу Якутск-Энерго сквозь вечную мерзлоту диэн. Бу биһиги энергетиктарбыт алтон сылларын туолуутугар анаан-манаан бэлиэтээн таһаарбыт кинигэлэри мин арыйталаан көрдүм уонна саныахпын санатыахпын баҕарабын хайдах курдук Саха сирэ бу вездесущий холод. Бу тымныыныга киһини Киһи быһыытынан олоҕун уһансар күүһүнэн буолар бу энергетика. Онон энергетиктэр илин эҥэрдэри, Таатталары туоххаһыппакка кэлэр кыһыҥҥа дылы үчүгэй байтык тэриллэн, саҥа сөптөөх биһиги тыйыс условиятын тууйар муфталары эҥин барытын булан, үчүгэй кэскиллээх энергия ситимин таҥан иһэллэригэр Егор Егорович Захаров ол туһугар үлэлээн-хамнаан ааспыт киһи. Кини саха техническэй интеллигенциятын биир бастыҥнара үөрэҕин да, үлэтин да быһыытынан уонна үлэтин үрдүк таһымынан даҕаны. Кини үтүө холобурун быйыл Үлэ сылыгар маннык республикаҕа бастакы маннык суолталаах бэлиэни Таатталар арыйбыттарынан киэн туттуохха сөп. Таатталар инники күөҥҥэ.